Hallárdalurinn. Þarna voru lengst af 5 bæir. 4 þeirra voru norðan við ána og 1 neðst sunnan við, sem að töldust til Hallárdals eða Halladals og Hallá var oft skrifuð Halladalsá. Hallárdalurinn frekar snjóþungur. Það eru góðar flæðiengjar ofarlega í honum og þar voru stærstu bílin. En svo eru sagnir heila kirkjusókn fyrir ofan. Það bíli sem að seinna koma og þar sérstaklega nefndur bærinn Vagleir sem voru svona beint á móti efsta bænum í Halladal sem heitir Þverá. Það sögn það að presturinn á Vöglum hafi verið á leið heim úr kaupstað á hesti sínum og reið yfir Sæunnarstaðaengin sem voru mjög blaut og það voru mikil dý í þeim og hann fór niður og hesturinn og allt saman niður í eitt dýið sem að síðan heitir Prestkíll og síðan sagt að hesturinn hafi rekið út hjá Ásbúðum og Skaga. Þannig að menn telja að þá var sem sagt trúin svo að það væri neðanjarðar leið út í sjó. Hesturinn hefði rekið út í sjó og svo komið á land við Ásbúðir. Sæunnarstaðir, þar bjó meðal annars Þórbergur Þórbergsson sem var hreppstjóri tíma. Þetta svona á fyrri hluta 19. aldar, 1840, 30, 40, 50 sem hann á þar heima og hann var mikill barnakall. Hann eignaðist 24 börn með 2 konum og 3 barnsmæðrum og það eru margar sögur af honum þessu og stundum var meira sér konan hans, Kristín Gísladóttir, seinni konan hans, hún var guðmóðir sumra barnanna því að þá var vinnukonan á bænum sem hann eignaðist börni með og hann átti til dæmis 2 börn með Ástu Hjálmarsdóttur sem var þá vinnukona og hún fór og kom svo aftur og þá barnaði hann aftur og Þórbergur var góður smiður og svona hnellinn kall en greinilega hefur hann verið kvennablómi. Það nú til sögur af því að hann einu sinni var Vigfús Reykdal prestur á Hofi. Hann kom upp Hallárdalinn og upp að Bergsstöðum til að skíra barn og bakaleiðinni þá kom hann við hjá Sæunnarsstöðum hjá Þórbergi og þá hafði nú nýlega orðið barn framhjá og Þórbergur vildi kenna það bróður sínum Finni sem hann bjó síðan þar fyrir neðan á Vakurstöðum og presturinn dróst nú undan að gera þetta og eitthvað fenguðu sér nú báðir í glas og svo riðu þeir niður að Vakurstöðum. Þar bjó pabbi Þórbergs Þórbergssonar, Þórbergur Arason og svo Finnur bróðir hans. Og Þórbergur vildi endilega gifta Valgerði sem var barnsmóðir hans, gifta hana Finni. En það var ekkert endilega mikill áhugi fyrir því. En það endaði með því að Þórbergur var orðinn fullur og drukkinn og stóð í heitingum við Vigfús bónda svo hann þurfti að endanum að flýja út í hlöðu og niður að Vindhælið þar sem hann kærði síðan Þórberg fyrir líkamsárás. En ekkert var nú úr hjónabandinu Valgerðar og Finns og Þórbergur var bara að gangast við barninu. Þórbergur var sem sagt giftur fyrst og konan hans dó frekar snemma.
þá fékk hann 2 vinnukonur vestan úr sýslu sem komu til hans, Þórdís Ebenesadóttir og Kristín Gísladóttir, og hann barnaði þeirra báðar sama árið. Og síðan var barátta hvor þeirra myndi enda í hjónasænginni. Það endaði með því að Kristín fékk hjónasängina, en Þórdís hraktist í burtu og Magnús á Syðra-Hóli hefur nú skrifað heilmikla sögu um formóðu mína, Þórdísi, sem að síðan náði sér í mann á Vindhæli og stakk undan bóndakonunni og Ingibjörgu Árnadóttur, prestsdóttur frá Hofi. Og þetta er löng saga. En skemmtilegt líka er það að þegar allt var komið í hnút hjá Þórdísi og Guðmundi Ólafssyni á Vindhæli, þegar að sýslumenn og prestar og allt vildu meina þeim að giftast, þá tókur þeir sig til saman 4 stórbændur í hreppnum og komuð og þar á meðal Þorbergur, barnsfaðir Þórdísar og þeir komuð því til að fá prest, gamlan afdankaðan prest norðan úr Skagafirði til að gifta Þórdísi og Guðmund og þetta var heljarinnar rekistefna og dómar og hæstaréttardómar eða landsyfirréttardómar og hvað eina. Það er löng saga þetta sem Magnús á Syðra-Hóli hefur skrifað svo skemmtilega og þeirra má finna víða. Þjóðleiðin, hún lá upp Hallárdalinn og yfir á Skínanda eða yfir á veginn sem að núna er, þvert yfir veginn sem að er núna Þverárfjallsveginn og svo yfir Kolugafjall og til Sauðárkróks. Þannig að þetta var fjölfarin leið. Þannig að Hallárdalur var í rauninni í þjóðleið. Já. Og sé komin úr henni núna. Já. Á þeim tíma. Já. Þannig að Hallárdalurinn var, þetta var kannski barn síns tíma og fór í úr byggð svipuðum tíma og Laxárdalurinn. Það fækkaði í Norðurárdalnum. Þetta voru innan gæsalappa afskekktar, ekki þó mjög, en þetta voru erfiðar jarðir, það var snjóþungt á þessum stöðum, litlar jarðir, stundum voru þær í bændaeign, en mjög oft voru þær í eign til dæmis Þingeyraklausturs eða ekki þeirra sem að þar bjuggu, og þá var kannski þurft að borga leigu og verið í rauninni miðast við búskaparhætti fyrir tíma, þannig að þegar nýjir búskaparhættir komu þá fóru þessar byggðir mjög illa. Já, þeir gerðu það. Lögðust í eyðja, því það var erfitt að samsama það nýrri tækni og nýjum búskaparháttum. Já. Röstun og vélvæðingu. Já, svo er líka 1925 til 1935-40, það er bara mjög erfiðir tímar í búskap á Íslandi. Og það fer mjög illa víða. Á sama tíma að rísa upp fiskvinnslur í þorpunum. Já, þorpin að byggjast upp. Fólk fengið einfalda vinnu við og lifa það. Já. Það búa til dæmis 170 manns 1925 á Skagaströnd. Og sjómennska var til dæmis reyndar frá Sæunnastöðum. Þeir áttu uppsátur á Vindhæli og á móti þá fékk Vindhæli engjateig í Sæunnastaðaenginu til að heyja og þannig að bændur þarna voru, þeir voru þeir stærstu, þeir eins og á Sæunnastöðum, þeir áttu bara reru á þeim tíma, áttu bát. 1708 þegar að gert jarðatalið þarna, þá kvarta bændur mjög undan
alls konar erfiðleikum en það var nú líka tíska á þeim tíma. Það voru skriðuföll og móttak minna. Það vantaði hrísinn og þetta var að hverfa, sko, skógur auðvitað farnir og það var bara hrís eftir sem notaður í eldi við og já, og vegargerð var auðvitað erfið upp Hallárdalinn. Það voru víða, þurfti að brúa einhverja læki sem eyðilögðu svo í næsta vorflóði og þannig að þetta var ekkert endilega, þetta voru ekki ídeal aðstæður þegar kemur fram á 20. öldina. Það var bara hreinlega eins og víðar í afskekt, það sem er afskekt, það hverfur smám saman og menn sækja í bæina og borgina, flytja fyrst kannski til Skagastrandar og svo kannski þaðan í burtu.